Satya Dharma Reflection on February 10th, 2022. Absolutely disregard from the disregard itself. No grasping the disregard itself to the utmost. Then it will enable to uninvolve with the body and the mind. It will enable to uninvolve with the aim to look or to see. Disregard even from the disregard itself absolutely, constantly. Make a conclusion with the essence of cutting within the cutting itself constantly and be one with all the samsara. Being one with all, it doesn't mean that moving on with other things is the purification of extinction and emptiness that is moving on altogether. Therefore, disregard even from the disregard itself, disregard that doesn't grasp itself absolutely, simultaneously with everything. Otherwise, there will be just flowing along the knowing, following knowing, following knowing, on and on. There's only following the anicca, following seeing and following seeing, on and on. Running after the attempt to see, following the objects of seeing and circumstances. This is dominated by the samudaya, the causes of sufferings. Nothing is in the disregard itself. The disregard is not relevant to itself. Uninvolved even within the uninvolved itself, absolutely, constantly. Then the knowing will not run after the knowing. So that it will not be about seeing, running after seeing. Then it will enable to not be concerned with knowing or not knowing, seeing or not seeing. Then it will enable to not be about knowing or not knowing. So that it will enable to not give concern to knowing or seeing. To be obsessed to the fixation of knowing and seeing will always create the origination. This is the obsession with the arising and ceasing, on and on. Being busy creating the becoming within the knowing, within the seeing. That's the reincarnation within knowing and seeing. There is no cutting off the knowing. Disregard even from the disregard itself absolutely and constantly. This is all about the essence of the cutting deluded knowing or the enlightenment. Disregard is not relevant to the disregard itself. It doesn't grasp itself. This is called the disregard that purifies itself. The disregard that cuts through itself. If disregard even from the disregard itself well, then there is cutting within the cutting itself. Cutting the cutting itself.
It will not be stuck with just something, letting go of something. Instead, it will let go of the let go itself, uninvolved even within the unvolved itself. In fact, the let go will let go of the delusion to let go itself. Naturally, it will not be about anything within letting go or not letting go. Naturally, it will not be about anything within cutting or not cutting. Well with it. Continue with the great compassion. Be one with samsara. Let it be purification altogether. Purify altogether through the extinction and the emptiness. If the essence is not given to the utmost or absolutely, then there will be just running after. It always be in the way of running after seeing and knowing, on and on. Always follow thinking, running after thoughts, on and on. No grasping even to the non-grasping itself. This is not about not grasping something or not wanting something. Let's not be busy with taking or not taking something. What is it about? Wanting or not wanting? No grasping even to the non-grasping itself. Let the essence be one with samsara, then automatically there will be purification of the extinction and emptiness altogether. The difficulty is there because of the knower and the seer. There's the obsession with circling within the knowing and the seeing, on and on. Let's make a conclusion towards the purification of the conclusion itself. The disregard is not the disregard itself. The disregard doesn't grasp itself. Disregard even from the disregard itself. Let there be the conclusion that purifies itself constantly. The difficulty is because of the attempt to dwell within the body and the mind. The attributes of the attempting to dwell within the states of mind and states of Dharma. That is the attributes of difficulty, the attributes of the samudaya, the samudaya of the attributes. Even the disregard itself doesn't grasp itself. It's not itself. Even the disregard is not itself. Let's make a conclusion within itself well towards samsara simultaneously. Open up the senses and sense objects, eyes, ears, nose, tongue, body and mind, inside and outside. Do not retain them. Do not hold them up. This is not the subject of guarding. Cutting the knowing. To be busy with holding them up, how can there be any cutting? Disregard. Instantaneously disregard. Everything is as such instantaneously. Uninvolved with the disregard, with everything instantaneously. What is there to be deludedly holding up, deludedly controlling it, deludedly forcing it?
What is there to be deludedly restrained? มันไม่ใช่ระบบภพภูมิ This is not the system of being in realms of existence. ถ้ามัวแต่ไปสำรวมอยู่ประคองกายประคองจิตอยู่ภพภูมิอยู่นั่นแหละ To be obsessed with the delusion to restrain and carefully carry the body and the mind, then it always be in the realms of existence. ขณะนิพพานเองก็ยังไม่ใช่นิพพานเลยโลก Even Nibbana is not Nibbana itself. ว่างก็ไม่ใช่ว่างเหมือนกัน The emptiness is not emptiness itself either. ว่างเองก็ไม่ใช่ว่างเหมือนกัน The emptiness is not emptiness either. ไม่เองก็ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน The disregard is not the disregard itself. ไปหลงประคองอะไร What is there to be deludedly carried? สำรวมอะไรหลงคุมอะไร What is it that is being deludedly restrained and controlled? เป็นภพเป็นภูมิ It's a realm of existence. ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง No is not even no itself. Where with it? สละแม้กระทั่งตัวสละเอง Giving up, even the giving up itself. ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง No is not even no itself. Where with it? ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง No attached, even to the non-attachment itself. จะได้สุญญตานิพพานล้างกันเต็มที่หน่อยสังสารวัฏเนี่ย Then samsara will be purified completely by sunyata nibbana. นั่นแหละไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองเลยลูก Non-attachment is not non-attachment itself. The emptiness is not the emptiness. Nibbana is not even Nibbana itself. Therefore, don't get stuck with just the circling opinions. ว่างไม่ว่างว่างไม่ว่างนิพพานไม่นิพพานนิพพานไม่นิพพาน Empty or not empty, Nibbana or not Nibbana, enlightened or not enlightened. มันทิฏฐิวนเวียนทั้งนั้นโลกโมหะทิฏฐิสมุทัยทิฏฐิ This is all about circling opinions, the samutai of Tithi, the deluded viewpoints. อุปทานทิฏฐิ The delusive attachment of Tithi. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวคิดหรือไม่คิด That which has nothing to do with thinking or not thinking. ไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่ง It has nothing to do with being still or not. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเฉยไม่เฉย That which has nothing to do with being indifferent or not. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะได้ไม่มัวแต่ทิฏฐิ Then it will not be just about opinions or Tithi. จะได้ดับล้างกันตรง Then there will be direct purification of the extinction. ๆไร้ร่องรอยล้างกันตรง Directly purified through no traces. ๆอย่ามัวแต่ใช่ไม่ใช่ลูกถ้ามัวแต่ใช่ไม่ใช่ก็ทิฏฐิอยู่นั่น Don't be obsessed with yes and no on and on. Otherwise, it will be stagnated with just Tithi. อุปทานทิฏฐิ The delusive attachment of Tithi. ตัณหาทิฏฐิโมหะทิฏฐิ The desire and the delusion of Tithi. สังสารวัฏแห่งทิฏฐิ
samsara of titi, สมุทัยทิฏฐิ the sumutai of titi. เนี่ยไม่แม้กระทั่งไม่เอง Disregard, even from the disregard itself. Don't be busy with just disregarding. อย่ามัวแต่ไปคอยไม่อะไรลูกอย่ามัวแต่ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Don't be busy trying to disregard from anything. Don't be busy with the disregarding. Disregard, even from the disregard itself. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved, even within the uninvolved itself. อย่ามัวแต่ไปไม่เกี่ยวอะไร Let's not be obsessed with uninvolved with anything. อย่ามัวแต่ไม่เกี่ยว Let's not be busy with the uninvolved. นะไม่ที่ไม่ใช่ไม่เอง The disregard is not the disregard itself. มหากรุณาเนี่ยมันยิ่งกว่าตื่นยิ่งกว่าโพร่งนะ The great compassion is beyond the awakening and the brightening. ยิ่งกว่าตื่นยิ่งกว่าโพร่งยิ่งกว่าการโปร่งโล่งนะมหากรุณาเนี่ยไม่มีขอบเขต The great compassion has no limits. It's beyond the awakening, the brightening, or spaciousness. ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองเลยลูก Disregard is not itself. ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง No is not even no itself. นั่นแหละไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง No is not even no itself. มหากรุณาเนี่ยมันจะแค่ตื่นแค่โพร่งแค่โปร่งแค่โล่งนะ With the great compassion, there is no limit. It's not only with awakening, brightening, or spaciousness. มหากรุณานี้มันจะแค่สว่างไสว The great compassion is not limited with only the brightness. ไม่มีขอบเขต There's no limit to it. ไม่ใช่แค่รูปไม่ใช่แค่ลักษณะไม่ใช่แค่สภาวะลูก It's not limited by forms, by any attributes or conditions. ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ It's not limited by any phenomenon. มันไม่ใช่อะไรแค่อะไร It's not limited with any certain extent. ไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองเลย Non-attachment is not itself. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง No attached, even to the non-attachment itself. ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลย Nothing is within the disregard itself. มันจะได้ล้างอันที่มันยังหลงอยู่แค่ไม่นะมันจะได้ล้างไป Then there will be the purification to the limitation with just attachment or detachment. The limitation with just attachment or non-attachment will be over. ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย Uninvolved with the non-attachment itself. พร้อมกันไปเลยลูก Simultaneously with everything. นั่นแหละมหากรุณาล่ะ That's the great compassion. ที่สมมติเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง Which is the so-called Nibbana, purifying samsara, is the language terminology that's assumed up. แต่จริงๆแล้วนิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเอง In truth, Nibbana is not even Nibbana itself. นิพพานก็ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง Nibbana is not even Nibbana เป็น itself. เพียงทิฏฐิสมมติภาษาสมมติทิฏฐิอุปโลกภาษาอุปโลก It's just an assumed language, assumed idea. ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง
No is not even no itself. สิ่งเดียวกันไปเลยกับสังสารวัฏนั่นแหละมันจะได้ล้างกัน Let it be one with samsara so that there will be purification. It's called the great compassion. It's not about something departing from something. มันไม่ใช่ทั้งสังสารวัฏไม่ใช่ทั้งนิพพานนั่นแหละ Neither is it samsara or อย่ามัวแต่ไปดัน nibbana. ทุลังทิฏฐิ Don't be obsessed with stability, คติในการแยกแยะอะไร the attitudes of discrimination with anything. ทิฏฐิอย่าดันทุลังอย่าดัน Don't ทุ let ลัง the ทิฏฐิ titti pushing forward. อย่าดันทุลังคติอคติ Don't be stubborn to use belief or disbelief. มันไม่ใช่ไม่กระทั่งไม่ใช่เอง No is not even no itself. นั่นแหละมันไม่ใช่ทั้งสังสารวัฏไม่ใช่ทั้งนิพพานนั่นแหละ Neither is it samsara ไม่ or ใช่ไม่กระทั่ง nibbana. ไม่ใช่เอง No is not even no itself. อย่าทิฏฐิดันทุลัง Don't be stubborn with titti. อย่าดันทุลังทิฏฐิ Do not push forward the titti. อย่ามัวแต่หลงทิฏฐิไปซะเอง Don't be deluded to one's own titti. มันไม่ใช่ทั้งสุขติมันไม่ใช่ทั้งทุกขติแล้ว Neither is it bliss or suffering. อย่ามัวแต่หลงคติ Don't be obsessed with the belief. อย่ามัวแต่คตินิยม Don't be obsessed with the belief values. ว่างที่ไม่ใช่ว่างเอง Emptiness is not emptiness itself. นิพพานที่ไม่ใช่นิพพานเอง Nibbana is not nibbana itself. ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง No is not even no itself. หลงคติกันไปเองหลงนิยมกันไปเอง Being deluded to the belief and giving values by oneself. หลงก็อนัตตาในหลงเอง Even the delusion is anatta, is meaningless in itself. หลงก็อนัตตาไม่หลงก็อนัตตา Whether it is being deluded or not สิ่งที่ is ไม่ยึดอยู่แล้ว anatta. แม้กระทั่งไม่ยึดเอง Non-attachment is not attached even to itself. อย่ามัวแต่สมุทัย Don't be ใน upset การไป with คอยยึดคอยมิดอะไร creating samutai in attempting to attach or detach with anything. Non-attached doesn't attach even to itself in its อย่ามัวแต่ nature. หลงไปคอยยึดคอยมิดอะไร So don't be deludedly trying to attach or not สิ่ง attach ที่มันไม่ยึด with กันอยู่ anything. แล้วนี่ไม่ยึดเอง Non-attachment is unattached to itself in its nature. และสิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง Is unattached even to the non-attachment itself.